xâm lệ rẻ trái bày đọc mài. Nam mặt thọ rẻ tà nát bè giả sạ vén tìa mì thay ông bè cà rò ná xôn kráp nạm mặt sạ cá thoái bóng cùng chồng buộc bè đo miến bè phí ổn đủ bè thọ nâng bè à rê giả sọng nói sẽ cái đấy cổ rụp cọ trẻ nâng chỉ đặt lại giáng cây lên sắp sọp cà xôn kráp nạm mặt sạ cá chồng buộc xâm nách bè mò hà xong khả rịa tiền tí cà nẹ xâm nách bè rê chia cà nẹ bè thay ra lụt thay ra គ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់ពុទ្ធសាសនមណ្ឌលនានានៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមអ្នកអង្គញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីសិលវ័នសិលវតីឧបាសកឧបាសិកាទាយុទាយិកាញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំង25រាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពមានកតញ្ញូបាននាំយកព្រះត្រៃបិដកខ្មែរវល់ទី2ដែលរៀបចំចងក្រងឡើងដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាព5ថតក្នុងឆ្នាំនៃពុទ្ធសករាជ2553ចប់សពគ្រប់ក្នុងឆ្នាំពុទ្ធសករាជ2555ព្រះវស្សាព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះគឺទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានអានថតទៅតាមច្បាប់ដើមទាំងស្រុងដោយគ្មានការបញ្ចេញបញ្ចូលបកស្រាយវែកញែកអត្ថាធិប្បាយឲ្យឃ្លាតចាស់អំពីតួអក្សរជាច្បាប់ដើមក្នុងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរសូម្បីតែមួយតួអក្សរសោះឡើយអាស្រ័យដោយបានពុទ្ធរលិកាទូលថ្វាយនិងជម្រាបជូនខាងលើនេះសូមពុទ្ធបរិស័ទជាសិក្ខាកាមកុលបុត្រនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលនិមន្តនិងអញ្ជើញតាមដានសិក្សានិងសម្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិនេះដូចតទៅនមោតស្សៈភគ្គវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគ្គវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគ្គវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈបិដកខ្មែរលេខ13ដែលជាបិដកលេខបញ្ចប់គម្ពីរព្រះវិន័យទំព័រទី1ខន្ធកបច្ឆាខ្សែរឿងទី1ឧបសម្បទាំងបច្ឆេសាំងសនិទានទាំងសឧទេសាំងសបុកកថាបទានទាំងកតិអបតិយោខានឧបសម្បទាំងវិស័យជីសាំងសនិទានទាំងសឧទេសាំងសបុកកថាបទានទាំងធ្វើអបតិយោខានខ្សែរឿងទី2ឧបោសថាំងបច្ឆេសាំងសនិទានទាំងសឧទេសាំងសបុកកថាបទានទាំងកតិអបតិយោខានឧបោសថាំងវិស័យជីសាំងសនិទានញ្ញសឧទេសាំងសមុកកថាបទានញ្ញតេសោអបតិយោខានខ្សែរឿងទី3វាសោបណាយិកាំងបុច្ឆេសាំងសនិទានញ្ញសឧទេសាំងសមុកកថាបទានញ្ញកតិអបតិយោខានវាសោបណាយិកាំងវិស័យជីសាំងសនិទានញ្ញសនិទេសាំងសមុកកថាបទានញ្ញឯកាអបតិខានទពរទី1ភាសាខ្មែរខន្ធកបច្ឆាខ្សែរឿងទី1ខ្ញុំនឹងសួរឧបសម្បទាខន្ធកៈដែលប្រកបដោយនិទានវង្កចោបើកបិទហេតុដែលទ្រង់បញ្ញត្តិសិក្ខាបទបិទប្រកបដោយនិទេសវង្កចោសំដែងអំពីបុគ្គលជាដើមបិទអាបត្តិរបស់បទអក្រិតនៃយងមួយមានប៉ុន្មានខានលើយងមួយបទដែលព្រះអង្គទ្រង់ហាមមិនឲ្យភិក្ខុឧបសម្បទាដល់បុគ្គលមានអាយុមិនគ្រប់20ឆ្នាំជាដើមខានមានបញ្ញោនៅបន្ទាត់នៃយងប៉ុណ្ណេះខ្ញុំនឹងឆ្លើយឧបសម្បទាខន្ធកៈដែលប្រកបដោយនិទានប្រកបដោយនិទេសអបັດរបស់បទអក្រិតមាន2ខានខ្សែរឿងទី2ខ្ញុំនឹងសួរឧបោសថៈខន្ធកៈដែលប្រកបដោយនិទានប្រកបដោយនិទេសអបັດរបស់បទអក្រិតមានប៉ុន្មានខានខ្ញុំនឹងឆ្លើយឧបោសថៈខន្ធកៈដែលប្រកបដោយនិទានប្រកបដោយនិទេសអបັດរបស់បទអក្រិតមាន3ខានខ្សែរឿងទី3ខ្ញុំនឹងសួរវាសោបណាយិកៈខន្ធកៈដែលប្រកបដោយនិទានប្រកបដោយនិទេសអាបត្តិរបស់បទអក្រិតមានប៉ុន្មានខានខ្ញុំនឹងឆ្លើយវាសោបណាយិកៈខន្ធកៈដែលប្រកបដោយនិទានប្រកបដោយនិទេសអាបត្តិរបស់បទអក្រិតមាន1ខានទពលេខ2វិនិយបដកេបរវារោ
tụ tí giáo phía cổ bây đọc khám ai lệch đọc bầy. Xa đường tí buồn bà va rạng năng bói chạy sáng sạng đi tiên đen sạng đợt tế sáng sạng mốc cát thác và tiền đen. Cá tay áp bát tí giáo khẳng. Bà rạng va năng vi sạch chi sáng sạng đi tiền đen sạng đợt tế sáng sạng mốc cát thác và tiền đen. Tại sao áp bát tí giáo khẳng. Xa đường tí bảm thêm mẹ xanh nhột táng bói chạy sáng sạng đi tiền đen sạng đợt tế sáng sạng mốc cát thác và tiền đen cá tay áp bát tí giáo khẳng. Theo mẹ sáng nhột tàng vì sáng chi sáng sáng đi tiền đèn sáng đợt tê sáng sở mục cát thạc và tiền đèn tay sao áp bát tỷ giáo khàn. Xa đường tì bà mối phê sai chàng bói chạy sáng sáng đi tiền đèn sáng đợt tê sáng sở mục cát thạc và tiền đèn cả tay áp bát tỷ giáo khàn. Phê sai chàng vì sáng chi sáng sáng đi tiền đèn sáng đợt tê sáng sở mục cát thạc và tiền đèn tay sao áp bát tỷ giáo khàn. Xa đường tì bà mối cả thệ nẹ cáng bói chạy sang sạng đi tiền nén sạng đợt tế sáng sở mục cát thạc và tiền nén cả tay áp bát tỷ giáo khàn. Cả thấy nẹ cáng vì sai chi sang nợ sạng đi tiền nén sạng đợt tế sáng sở mục cát thạc và tiền nén nạ thấy ta thạc áp bát tế khàn. Tổ bó lấy bấy vì đây bấy đọ bá đề vỉa rẹ. Xa đương tì buồn chôm nâng xu bó vò rà na khàn là cả. Đãi bà góp đôi đi tiền bà góp đôi đợt tế áp bát là bóc bát ốc rách miền bẩn mán khàn. Khiom nâng chlai bà vò rà na khăn đà kạc đai bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế. Á bát rà bọc bọt ọc rách miền bầy khán xài rước tì bàm. Khiom nâng xua thom mẹ xanh nhột tạ vùng cái chọ bạc bất. Thom mẹ khăn đà kạc đai bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế. Á bát rà bọc bọt ọc rách miền bẩn mán khán xài rước tì bàm mùi khiom nâng xua phê xì chạc khăn đà kạc đai bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế. Áp bát rõ bọc bọc ốc rất miên bẩn mán khàn. Khi ông đừng chlai phê sẽ chạy khăn thật cả đai bà góp đôi đi tiền và góp đôi đi tế. Áp bát rõ bọc bọc ốc rất miên bẩy khàn. Xa đưa tiếp làm bì khi ông đừng xua cả thân là khăn thật cả đai bà góp đôi đi tiền và góp đôi đi tế. Áp bát rõ bọc bọc ốc rất miên bẩn mán khàn. Khi ông đừng chlai cả thân là khăn thật cả đai bà góp đôi đi tiền và góp đôi đi tế. Áp bát rõ bọc bọc ốc rất mình biết khá đông cả thân là khán thật cả nụ tề khán. Tổ bó lấy bấy khán thật cả bó cha chay và rạ xanh nhột tá tị bó cha vì sai trần địa xa đương tì phạm bầy chay và rạ xanh nhột tăng bó chạy sáng sạng đi tiên đen sạng nịch tề sáng sở mục cát thạ và tiên đen cả tay áp bát tỷ giáo khán. Chay và rạ xanh nhột tăng vì sai chi sang sạng đi tiên đen sạng nịch tề sáng sạng mục cát thạ và tiên đen tại sao áp bát tỷ giáo khán. Xa đường tiếp làm buồn trăm bây dạ càng. Bói chạy sang sạng đi tiền đáng sạng đợt tê sang sở mục cát thạc và tiền đáng cả tay áp bát tỷ giáo. Khẳng trăm bây dạ càng bị sai chỉ sáng sạng đi tiền đáng sạng đợt tê sáng. Sở mục cát thạc và tiền đáng ê ca áp bát tệ khẳng. Xa đường tiếp đọc cao xăm bị càng bói chạy sáng sạng đi tiền đáng sạng đợt tê sáng. Sở mục cát thạc và tiền đáng cả tay áp bát tỷ giáo khẳng cao xăm bị càng. Vì sao chi sang sạng đi tiền đáng sạng đợt tê sang sở mục cát thạc và tiền đáng ê ca ảm bạc tế khàn. Xa đường tì đọc mối cam mạc khăn thật cáng. Bói chạy sang sạng đi tiền đáng sạng đợt tê sang sở mục cát thạc và tiền đáng cả tay ảm bạc tế giáo khàn. Cam mạc khăn thật cáng vì sao chi sang sạng đi tiền đáng sạng đợt tê sang sở mục cát thạc và tiền đáng ê ca ảm bạc tế khàn tổ bó lấy bấy. Khăn thật cả bói trả, vì bói trả vì sai chân đi ổng bí chê và rạ xanh nhột tạ chế đàm. Xa đường tiếp rằng bấy khi nhóm đằng xua chê và rạ xanh nhột tạ, một người chọ bạc bắt chê và rạ khăn thật cả. Đãi bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế áp bắt rồi bọc bắt ốc rất miên phần mán khăn. Khi nhóm đằng chân lai chê và rạ xanh nhột tạ, đãi bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế áp bắt rồi bọc bắt ốc rất miên bầy khăn. Xa đường tiếp rằng buồn khi nhóm đằng xua chăm bây dạ khăn thật cả. Đãi bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế áp bát rõ bọc bọt ốc rất miên phần mán. Khẳng khi nhóm nâng trả lời, chăm bây dạ khăn thật cả đãi bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế áp bát rõ bọc bọt ốc rất miên mối khẳng. Xa đường tì đọc khi nhóm nâng xua cao xăm bí cạ khăn thật cả đãi bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế áp bát rõ bọc bọt ốc rất miên phần mán. Khẳng khi nhóm nâng trả lời cao xăm bí cạ khăn thật cả đãi bà góp đôi nịt tiền bà góp đôi nịt tế áp bát rõ bọc bọt ốc rất miên mùi. Khẳng xa đường tì đọc mùi khi nhóm nâng xua
cam mẹ khăn đặc cát đai bật cóp đai nịt tiền bật cóp đai nịt tế ạ bắt rồi bắt bắt ốc rách miên phần mán khăn. Khi nhóm đồng chá lời cam mẹ khăn đặc cát đai bật cóp đai nịt tiền bật cóp đai nịt tế ạ bắt rồi bắt bắt ốc rách miên mối khăn. Sông bộ tập bộ thị sát nhạc sạc xa đang sẵn lạp mê ta chùi cái đồng rời đòi xịt đầy ạ nục rú. Bộ bê đọc phía khắc khi nhóm bật cà nà thamạp phiếp chẳng đặc án lấy tùm bò cho lòng. Ở tiêu hợp đối với tổng bộ mà rồi hạ sập chẳng chung cá cho lòng thả bí rồi hạ sập. Rứa chung cá cho lòng thả tổng bộ lấy đập rạm chẳng chung cá dốc lấy cho lòng an lấy sai rướng tới chỉ lấy tổng bộ vệnh. Bọn ta ở vậy để bộ tổng bộ thị sát của chạm bán. Còn bây để an chóp môi tổng bộ để an lấy cho lòng hỏi tổng bộ bọn tốt nâng lưu sâu an trái lạng vệnh đối thông mà đà. Tổng bộ lấy bốn vị đế giác bạch đá kê bà đào vả ráo. Tụ tí giao phía cổ. Sai rướng tí đọc bí. Ba đại hoa sẽ càng phôi chay sang sạn đi tiền đáng sạn nơi tê sang sạm mốc cát thạ và tiền đáng cát tê áp bát tê giàu khàn. Ba đại hoa sẽ càng vì sai chi sang sạn đi tiền đáng sạn nơi tê sáng sạm mốc cát thạ và tiền đáng ê ca áp bát tê khàn. Sa rương tí đọc bảy sạm mốc chay giang vự phôi chay sang sạn đi tiền đáng sạn nơi tê sáng sạm mốc cát thạ và tiền đáng cát tê áp bát tê giàu khàn. Sa mốc chay giang vì sai chi sang sạn đi tiền đáng sạn nơi tê sáng sở mộc ca thạ và tiền đang ê ca à bà tệ khàn. Sa rương ti đọc buồn sạ mật thang bói chê sang sạ đi tiền đáng sạ nợ tê sang sở mộc ca thạ và tiền đang cả tệ à bà tệ giáo khàn. Sạ mật thang vì sai chi sang sạ đi tiền đáng sạ nợ tê sang sở mộc ca thạ và tiền đang thuê à bà tệ giáo khàn. Sa rương ti đọc rám khó tờ ca và thọ cáng bói chê sang sạ đi tiền đáng sạ nợ tê sang sở mộc ca thạ và tiền đang cả tay áp bát tay giáo khàn khó tất cả vật hậu căng bị sai chỉ sáng sạ đi tiền đang sạ được tề sáng sầm một cát thạ và tiền đang tay sau áp bát tay giáo khàn tôi bỏ lấy muốn vì đây bấy đó ba để về đẹp tụ thì dạ phiền xa đường ti đọc bị khiom nâng xua ba để ba sẽ cả khăn để cả đáy và cóp đôi đi tiền và cóp đôi để tê áp bát là bỏ bót ở các miền phần mán khàn khiom nâng trở lại ba để ba sẽ cả khăn để cả đại bậc cao đại nhị tiền bậc cao đại nhị tế áp bát ở bát bát ở cát miệt bồi khán xa đường ti đọc bảy khiom đằng xua sầm bôi chỉ giác khan đặc cả đại bậc cao đại nhị tiền bậc cao đại nhị tế áp bát ở bát bát ở cát miệt phần mán khán khiom đằng sai sầm bôi chỉ giác khan đặc cả đại bậc cao đại nhị tiền bậc cao đại nhị tế áp bát ở bát bát ở cát miệt mồi khán xa đường ti đọc buồn khiom đằng xua sạ mặt thạ khan đặc cả đại bậc cao đại nhị tiền bậc cao đại nhị tề áp bát là bát bát độc rất miên phần phán khàn khi ông đứng chay sạ mặt thạ khàn đặc cả đại bậc cao đại nhị tiền bậc cao đại nhị tề áp bát là bát bát độc rất miên phí khàn sai đường ti đập rạm khi ông đứng xuống khó thể cả và thọ khàn đặc cả đại bậc cao đại nhị tiền bậc cao đại nhị tề áp bát là bát bát độc rất miên phần phán khàn khi ông đứng lại khó thể cả và thọ khăn đặc cả đai và cóp đai nhị tiền và cóp đai nhị tề áp bát là bát bát độc rất miệt bảy khàn tôi qua lấy bảm khăn đặc cả po cha se na sa na ti po cha vi sai chân địa sai đường ti đọc là mỗi se na sa đang po chay sang sa nhị tiền đang sa nhị tề sang sa mộc ca thạ và tiền đang cả tề áp bát tề giàu khàn se na sa đang vi sai chỉ sáng sa nhị tiền đang sa nhị tề sáng sa mộc ca thạ và tiền đang tại sao áp bát tề giáo khàn sai đường ti đọc làm bị song cà phê đang bói chạy sáng sạ đi tiền đang sạ được tề sáng sầm mộc ca thạ và tiền đang cả tay áp bát tề giáo khàn song cà phê đang với sai chỉ sáng sạ đi tiền đang sạ được tề sáng sầm mộc ca thạ và tiền đang thuê áp bát tề giáo khàn sai đường ti đọc làm bị sa ma trà rằng bói chạy sang sạ đi tiền đang sạ được tề sáng sầm mộc ca thạ và tiền đang cả tay áp bát tề giáo khàn sở ma cha rang với sai chi sang sạ đi tiền đáng sạ đất tê sang sở mục cát thạ và tiền đáng ê ca a bà tế khàn sai đường ti đọc làm bốn thạ bà đáng bói chè sáng sạ đi tiền đáng sạ đất tê sáng sở mục cát thạ và tiền đáng cát tê a bà tế giáo khàn thạ bà đáng với sai chi sang sạ đi tiền đáng sạ đất tê sang sở mục cát thạ và tiền đáng ê ca a bà tế khàn tổ bò lấy bàm khăn thật cả bói cha với sai chế địa ông bí xe đa sản đạc khăn thật cả chế đám xa đường tí đọc ra mỗi khi ông lần xùa xe đa sản đạc khăn thật cả đáy và cóp đôi nịt tiền và cóp đôi nịt tề áp bát là bọt bọt ở các miền phần bán khăn
Khiông nâng chlời, xe đa xa nạ khan đặc cả đá và cóp đôi nhịt tiệt và cóp đôi nhịt tiệt. Áp bát rô bọt bọt ốc rách miệt bấy khan. Xa riêng tí đọc làm phí khiông nâng xua xong cập hết tẹ khan đặc cả. Đá và cóp đôi nhịt tiệt và cóp đôi nhịt tiệt áp bát rô bọt bọt ốc rách miệt bẩn mán khan. Khiông nâng chlời xong cập hết tẹ khan đặc cả đá và cóp đôi nhịt tiệt và cóp đôi nhịt tiệt áp bát rô bọt bọt ốc rách miệt phí khan. Xa riêng tí đọc làm bầy khi nhóm đằng xua xa mai cha rạ. Vùng cái chọc bạc bất vót tạc khăn thật cả. Đái bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế ảm bắt rô bọt bọt ốc rách miên phần mán khàn. Khi nhóm đằng xoay xa mai cha rạ. Đái bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế ảm bắt rô bọt bọt ốc rách miên mối khàn. Xa riêng tí đọc làm buồn khi nhóm đằng xua ba tế bọc khát thạ và nạ khăn thật cả. Đái bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế áp bát rô bọt bọt ốc rách miên phần mán khàn. Khi nhóm đừng chơi ba tế bào khát thạ và nạ khăn thật cả. Đái bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế áp bát rô bọt bọt ốc rách miên mối khàn. Tụp bó lấy bà mối vì địa dạ bạch đá kê bà rè vả ráo. Xa riêng tí mập phẩy vì khâu nây khăn thật cảng bói cháy sang sạ nịt tiền đang sạ nịt tế sáng sả mốc khát thạ và tiền đang cả tế áp bát tế giáo. Khàn phí khâu nây khăn đẹp căng vì sạch chỉ sáng sạng đi tiên đang sạng đợt tế sáng sở mục cắt thạ và tiên đang thuê áp bát tế giáo khán. Xa đường tiên mập hầy mối banh chạy sạch tệ căng bởi chạy sáng sạng đi tiên đang sạng đợt tế sáng sở mục cắt thạ và tiên đang cắt tệ áp bát tế giáo khán. Banh chạy sạch tệ căng vì sạch chỉ sáng sạng đi tiên đang sạng đợt tế sáng sở mục cắt thạ và tiên đang nạp thệ tạp thạ áp bát tế lấy dụng mùi khán. Xa đường tiên mập hầy bế sát tạ sát tệ căng bói chế sáng sạng đi tiên đang sạng đợt tế sáng sở mục cắt thạ và tiên đang cắt tệ áp bát tế giáo khàn. Sát tạ sát tệ căng với sách chỉ sáng sạng đi tiên đang sạng đợt tế sáng sở mục cắt thạ và tiên đang nát thệ tạt thệ áp bát tế tệ đầy dùng bí khàn. Khàn thạ cạ bói chá đầy dùng bấy nất thầy ta bạc thả mà khán. Ta sơ tiền đẻng xa đường tiên mập hầy bầy ốp bà xăm bạc tụ bao sạc thẳng lệ dưỡng 4 và sâu bà na bạc bạc và rà nà lệ dưỡng 5. Lệ dưỡng mối đứng bí miền bà lấy đổi kia cứ ao chụch mối, mẹ chụch mối, nẹ cạ tà mà khán. Bấy ao chụch mối khán thật cạ bôi cha và rắn khán. 4 ao chụch mối mẹ chụch mối ốp bà xăm bạc tụ bao sạc thẳng khán nâng lệ dưỡng 5. Ao chụch mối mẹ chụch mối và sâu bà na dì cạ bà vã rà nà khán bật tốt át thạc át thá miễn bà lây bần này. Tô bò lây bà mối vì đây bây đọc bà rìu vỉa rẹ tụ thị dạ phía. Bây đọc khám ai lấy đọc bầy chiếm bây đọc bánh chóc cùng bí bà vỉ đầy. Xa đường tiên mà phẩy khi nhóm nâng xua vì khẩu nây khăn thật cả. Đại bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế áp bắt rô bọt bọt ốc rách miễn bẩn mán khán. Khi nhóm đừng chơi vì khẩu nây khăn đặc cả, đáy bà cóp đôi nịt tiệt bà cóp đôi nịt tệ, áp bát rô bọt bọt ốc rách miền phí khăn. Xa đường tiên mập hầy mùi khi nhóm đừng xua banh chạy sạch tệ cả khăn đặc cả. Đáy bà cóp đôi nịt tiên bà cóp đôi nịt tệ, áp bát rô bọt bọt ốc rách miền phần bán khăn. Khi nhóm đừng chơi banh chạy sạch tệ khăn đặc cả, đáy bà cóp đôi nịt tiên bà cóp đôi nịt tệ, áp bát rô bọt bọt ốc rách miền phần bán khăn. Nộp tê khán. Xa đường tiên mập hầy bì khi nhóm đứng xua sát tạ sát tệ khán thật cả. Đái bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế áp bát rô bọt bọt ốc rách miên phần bán khán. Khi nhóm đứng chlai sát tạ sát tệ khán thật cả. Đái bà cóp đôi nịt tiền bà cóp đôi nịt tế áp bát rô bọt bọt ốc rách miên phần bán sát tạ sát tệ khán thật cả. Nộp tê khán. Chóp khán thật cả bà cha tì mối khán ạ nụp mô tệ ni. Âu tiên cư bằng chi đường này bịa xua ở bí khăn thật cả nô. Xa đường tí mà phải bày một người chọ bạc bắt khăn thật cả mà phải bí cư. Ô bà xăm bạc tìa khăn thật cả mối ô bò sạ thạ khăn thật cả mối và sô bà nà dì cả khăn thật cả mối bà vò rà nà khăn thật cả mối. Tục bò lấy bà rằm bí khăn thật cả bôi chác ô tiên đặc kìa thả. Trăm mẹ phê say chạc cả thẻ ná cháy và răng trăm bây dạ kề nẹ chạc cao xăm bí khăn thật cả. Căm mẹng bà rễ và sẽ xạ mũi chả giả xạ mẹ thác hoặc tất cả xế nát xong gặp phê tiệm xa ma chả rá lấy dưỡng mũi khàn. Thạ bà nèng
vì khâu nấy đảnh chạc spanh chạc sát tạ sát tế nẹ chả tế khàn. Lê dương môi ao chụy môi mẹ chụy môi song khẻ phê tẹ sả ma chả rào khán. Tô bò lê bàm phí, khăn đặc cạ bôi cha ô tiên đặc kìa thả. Cha mẹ khăn đặc cạ môi phê sẽ chạy khăn đặc cạ môi. Cả thân đặc khăn đặc cạ môi chê và rạ khăn đặc cạ môi. Chàm bây giờ khăn đặc cạ môi cao xăm bị cạ khăn đặc cạ môi. Thoa mà khăn đặc cạ môi. Bạ rệ và sẽ cạ khăn đặc cạ môi sả môi chỉ dạ khăn đặc cạ môi. Sạ mẹ thạ khăn đặc cạ môi. Khó thực cạ và thâu khăn đặc cạ môi xê đa sả nạ khăn đặc cạ môi song gặp phê tẹ khăn đặc cạ môi. Sạ ma cha. Rạ cư vót tạc khăn đặc cạ môi khàn. Và để mau khăn thạ và nạ khăn đặc cạ môi. Vì khẩu nây khăn đặc cạ môi. Bánh chạ sả tệ cạ khăn đặc cạ môi. Sạ tạ sả tệ cạ khăn đặc cạ môi khàn. Tổ bó lấy bàm bấy. Ê có tà rệ căng. Sai đương tim mà phải buồn. A pa tệ cả rá thêm mía. Chia nị tạp bía khàn. A na pa tệ cả rá thêm mía. Chia nị tạp bía khàn. A pa tệ chia nị tạp bía khàn. A na pa tệ chia nị tạp bía khàn. Là hữu ca A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Cả rũ ca A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Sa và xe xa A pa tệ chia nị tạp bía khàn. A na và xe xa A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Tốt thô la A pa tệ chia nị tạp bía khàn. A tốt thô la A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Sắp bà đệ ca ma A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Sắp bà đệ ca ma A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Tê sà na kia mì đi A pa tệ chia nị tạp bía khàn. A tê sà na kia mì đi A pa tệ chia nị tạp bía khàn. An đà ra dì ca A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Tông bò lê bàm bầy. Ê có tà rì cả. Xa riêng ti mà phải buồn vì khó tư xóa thỏ đáy. Thưa ai miên ạp bát để dùng mối khàn. Vì khó tư xóa thỏ đáy thưa mình ai miên ạp bát để dùng bí khàn. Vì khó tư xóa ạp bát để dùng bấy khán. Vì khó tư xóa ạp bát để dùng bốn khán. Vì khó tư xóa là hữu cả bát. Vương cử cho bác bất ạp bát xá khán. Vì khó tư xóa là hữu cả bát. Vương cử cho bác bất ạp bát ngốn khàn. Vì khó tư xóa xa và xe xa bát. Vương cử cho bác bất lực lực tay ạp bát và ra trực chánh. Bất khàn, vì khó tư xóa án nạ và xây xa bát bùng cho bạc bát. À bát bà chức khàn, vì khó tư xóa tốt thô la bát. Cứ à bát bì con khẳng đám khàn, vì khó tư xóa á tốt thô la bát. Cứ à bát bàm con khẳng chống khàn, vì khó tư xóa á bát xâm đánh chênh bán khàn. Vì khó tư xóa á bát xâm đánh chênh bẩn bán khàn. Vì khó tư xóa á bát tai chia tê xa ná kia mình ý khàn, vì khó tư xóa á bát. Đại bần bên chia tê sở na kia mì đi khàn phì khó tư xóa ạ bát. Đại thư nơi sức đấy on tà rái khàn lời dụng bàm. Lời dụng môi ạ thạc ạ thà thà sả mốt thà nơi ạ bát bàm môi hào thà. Thò thư ôi miên ạ bát. Bước phì khó tư ạ bát nô đôi sả mốt thà bàm môi nì ai khàn. Lời dụng bí sả mốt thà tèm bàm pi hào thà. Thò thư mần ôi miên ạ bát khàn lời dụng bấy. Cứ tờ xóa ạ bát đáy miên khá nông xì khá bát nốt nâng khá nông bị phèn khán. Buồn cứ tờ xóa ạ nạ bát đòi nấy thà. Bà bị khâu mần trái ó có mần miên ạ bát đổi chân ách trị đàm khán. Nâng lại dùng bàm ạ bát nạ đáy bị khâu phanh còn lòng hơi. Tại thơ sức đây on the right đò thàn xua nâng được biên ạ bát nốt chú mô thá. Thơ sức đây on the right khán ạ thạ cả thá bần dù khán cổ rõm bần này. Tô bó lấy bàm bốn, ế có tà rì căng, ế cạ căng. À non tà ra dì ca a bà tế chia nị tà phía khàn. À vẹt chép bánh nhà tế a bà tế chia nị tà phía khàn. À nào vẹt chép bánh nhà tế a bà tế chia nị tà phía khàn. Cái đi dạ tó sả mốt thệ tà a bà tế chia nị tà phía khàn. À cái đi dạ tó sả mốt thệ a bà tế chia nị tà phía khàn. Cái đi dạ tó sả mốt thệ tà. A pa tệ chia nị tạp bía khàn. Pô bia pa tệ chia nị tạp bía khàn. A pa ra pa tệ chia nị tạp bía khàn. Pô bia pa tệ nang an tà ra pa tệ chia nị tạp bía khàn. A pa ra pa tệ nang an tà ra pa tệ chia nị tạp bía khàn. Tê sê ta kê nạ. Nụ pa kia a pa tệ chia nị tạp bía khàn. Tê sê ta nạ kê nạ. Tô bò lê bàm buồn ấy có tà rê ká ê ká ká. Vùng cái chọc bạc bất bụ mùi mùi. Vì khâu tờ xóa áp bát đáy. Mình thua sẽ đây ấn tờ rái.
Này dường mối khàn phí khó tư sko ạ bạc đại chí ạ sao và sao vai chép bảnh nhát. Này dường phí khàn phí khó tư sko ạ bạc đại chí ạ nạ vai chép bảnh nhát. Này dường bấy khàn phí khó tư sko ạ bạc đại tăng lang ông phí ca thuơ vùng cái chó đối giang và ra chức ra chỉ cả bát vùng cái chó bắt khàn phí khó tư sko ạ bạc đại tăng lang ông phí ca mình thừa vùng cái chó đôi chi vì khó tự áp bát pru mình ở thật thán chạy vò vùng cái chó bất khẳng vì khó tự score áp bát đại tăng lang ông pi ca thừa nâng ca mình thừa vùng cái chó đôi đồng cốt để ca sĩ khả bát bất khẳng vì khó tự score áp bát khẳng đám cứ áp bát đại vì khó tự một khẳng vì khó tự score áp bát khẳng trong cứ áp bát đại tự bật tốt khả một khẳng thì khổ tư sko áp bát chia chân lo nay áp bát khẳng đám lệ dụng 4 khẳng. Thì khổ tư sko áp bát chia chân lo nay áp bát khẳng chống lệ dụng 8 khẳng. Thì khổ tư sko áp bát đẹp luôn. Sầm nay hai chi áp bát của đo kê đi giả rộp. Cứ tạm thủ đẹp tranh bản khẳng. Thì khổ tư sko áp bát. Lệ dụng mỗi áp bát đại chia bàn nạp tệ và chạy cư bị khổ cần lo đôi mân đẳng. Có bản thư sức đây on the right đo xua nâng được biển lời khẳng. Lệ dụng bí sao vai chép bánh nhát cứ áp bát tay chia lô cầu vai chạy khẳng. 7. Án nạo vai chép bánh nhát cứ áp bát chia bản nạ tệ vai chạy khẳng. 4. Áp bát chia chấn lo này mù lẹ vị sọt thị cứ bỏ lịch sọt pro mù lìa dẹp và đệ ca sả nạ khẳng. 5. Áp bát chia chấn lo này ạ khẽ vị sọt thị cứ bỏ đi xuất bố bàn thực tùa ạ khẽ xa màu thiến. Tại khăn ông ạ thạ cả thạc cổ đòn tí phần dồ thả. Ả bát chia chân lo này ạ bát khẳng đạo nó cứ ạ bát tay vì khẩu trâu khăn ông bỏ đồ vả. Ai ạ bát chia chân lo này ạ bát khẳng trong nó cứ vì khẩu trâu khăn ông về liếp rộp đất mỉa tạt khẳng miến phần dồ nợ bần tọt ạ thạ cả thạc khẳng trong phần này. Tốt bố lấy đọc vị đi dạ phải đạ kê ba đề hòa ráo tụ tế giao phía cổ. Nụ bà kia à bà tệ chia nị tạp bía khẳng. Bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. À nụ bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. À nụ bà nắp bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. Sắp bà tháp bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. Bà tê sắp bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. Sa thị ra nắp bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. À sa thị ra nắp bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. Ê cả tao bà nhà tệ chia nị tạp bía khẳng. Ủ phá tàu bà nhà tệ chia nị tạp bía khàn. Thôn lẹo vai chia à bà tệ chia nị tạp bía khàn. À thôn lẹo vai chia à bà tệ chia nị tạp bía khàn. Kỳ hợp bà đệ sanh nhu ta à bà tệ chia nị tạp bía khàn. Nẹ kỳ hợp bà đệ sanh nhu ta à bà tệ chia nị tạp bía khàn. Nị giật ta à bà tệ chia nị tạp bía khàn. À nị giật ta à bà tệ chia nị tạp bía khàn. À tị cả ráo bốc cái lô chia nị tạp bía khàn. À na tị cả ráo bốc cái lô chia nị tạp bía khàn. À nị cha bát tị cao bốc cái lô chia nị tạp bố khàn. À phân hà bát tị cao bốc cái lô chia nị tạp bố khàn. Chào tị cao bốc cái lô chia nị tạp bố khàn. Chỗ tị tạp cao bốc cái lô chia nị tạp bố khàn. À thêm mẹ chào tị cao bốc cái lô chia nị tạp bố khàn. À thêm mẹ chỗ tị tạp cao bốc cái lô chia nị tạp bố khàn. Tổ bố lấy đọc vì đây bây đó bà đề vỉa rẹ. Tụ tỉ dạ phía bây đọc khả mái lấy đọc bầy. Đại khuôn sầm nay hai tay mật cua đo kê đi giả rộp. Vông kể chó đã thô rẹ chảnh bản bất khàn. Phì khô tớ sko ạ bạc khán. Phì khô tớ sko ăn nốc bà nhát khàn. Phì khô tớ sko ăn nốc bà nắp bà nhát khàn. Phì khô tớ sko sắp phép thắp bà nhát khàn. Phì khô tớ sko bà tê sắp bà nhát khàn. Phí khẩu tự sko xa thì là nắp bảnh nhát khẳng. Phí khẩu tự sko ạ xa thì là nắp bảnh nhát khẳng. Phí khẩu tự sko ê cả tao bảnh nhát khẳng. Phí khẩu tự sko ô bè tao bảnh nhát khẳng. Phí khẩu tự sko ả nạ bát miền tục ngôn khẳng. Phí khẩu tự sko ả nạ bát mần miền tục ngôn khẳng. Phí khẩu tự sko ả bát đáy bà đệ sang dụt tạ đôi cửa hóa khẳng. Phí khẩu tự sko ả bát đáy mình bà đây sang dốt đôi cửa hóa khẳng. Phí khô tư sko áp bát đại tiếng cứ ảnh đoàn đầy dự cảm trám khẳng. Phí khô tư sko áp bát đại mình tiếng cứ cao ẩm phí ảnh đoàn đầy dự cảm khẳng. Phí khô tư sko bực cú đại thư khô khẳng tám bằng nhát một cái chó ả tí cam bị cạm bực cú bất khán.
Phí khó tư sko bố cốt đã bần thư khó kháng đá bà nhát bố ngờ chó. Án lúc bà nhát cà rốc bố cố bất khăn. Phí khó tư sko bố cố nẹ trời ả bát mần bán. Chỉ nếch bố ngờ chó trời ả bát mà đòn bất khăn. Phí khó tư sko bố cố nẹ trời ả bát rửa rưới bố ngờ chó bác bất trời chỉ nếch khăn. Phí khó tư sko bố cố nẹ cháut khăn. Phí khó tư sko bố đai kỳ cháut khăn. Phí khó tư sko bố cố nẹ cháut. Mình tới tạm thó kháng thì khó tư sko bố cố đai kỳ cháu mình tới tạm thó kháng.